Шаймаева Асия, агробиология фитосанитария мүмкіндің бірінші курс студентімін. Олжас атама арнау. Атамдай болсын, қазақтың әр баласы. Өзіңдей болсын, қазақтың әр данасы. Жас ұрпаққа үлгі болар ісі көп, қазағымның қайсар ақырының дарасы. Сан қайсызым түк емес сектерге, қазақ аты өзіңсіз бейіктеріне. Олжас аты өшпейтін ұлы тұлға, тұрар мәңгі асқақта бейіктерде. Сен жырладың қазақты ынтымағын, сен арнадың халқына жыршымағын, дара туған атадан ұлақыным, теңдесі жоқ қазақта бір туарым. Мейірім нұрын төге бер дәйім баршаға, халқыңды әркез бақытқа біле шаршама, туған күнің құтты болсын нар тұлғам, бас емін венеріңе тамсана.